nkhani mwa tsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndine Benedetta Chiwandamia koma poyamba nayi mitu yake. Zipatala za boma mdziko muno zili ndi ngongole yokwana 40 biliyoni kwacha ndi bungwe la Central Medical Stores Trust. Mbali imene ikuyankha mulandu okhudza kugula kwa simenti kulowetsa mdziko muno yapempha boma kuti lilipatse kalata zonse zofunikira pa mulandu. Ndipo bungwe la National Registration Bureau lati likufuna ndalama zowonjezera zokwana 21 biliyoni kwacha. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiye tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, zipatala za boma mdziko muno zili ndi ngongole yokwana 40 biliyoni kwacha ndi bungwe la Central Medical Stores Trust. Malinga ndi bungweli nalo likulephera kubweza ngongole zokwana pafupifupi 20 biliyoni kwacha zimene lili nazo ndi makampani amene amaligulitsa mankhwala. Feston Malekezo ali ndi nkhani yonse. Mmodzi wa akuluakulu ku Central Medical Stores Trust a Geoffrey Ngwira anayankhula izi lachiwiri pomwe wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Noah Chimpeni anakayendera maofesi a bungweli ku Mzuzu. Iwo anati ngakhale ali ndi ngongole zotere, bungweli lili ndi mankhwala ambiri pafupifupi 72 mwa 100 aliwonse zomwe zatheka kamba ka ndalama zimene boma lawapatsa, komanso mabungwe ena akufuna kwabwino monga World Bank zokwana pafupifupi 23 biliyoni kwacha. Tikuona kuti kumakhala kuchedwa kuti tipatsidwe ndalamazo ndi zikupereka chiopsezo kuti poti ndalama timayenera tigwiritsenso ntchito kuoderanso katundu wina kuti asamasowe muzipatala zikhalamo nthawi zonse, ndi zikuoneka kuti zikhoza patsogolo ngati zipitirire kuti tidzamba kuvutika kuti tizipeza mankhwala ena owonjezera. Chifukwa zipatala zimayenera kuti zizipeza mankhwala alipo kale mu store, osati kuti iwo akafuna mankhwala ife ndi zithamanga ayi. Angwira anati nzodandaulitsanso kuti zipatala zina zimalembera bungweli mochedwa mankhwala amene akufunika, zimene zimachititsa kuti nawo aziwapatsa mankhwalawa mochedwa. Izitu zimachititsa kuti zipatala zina muzipezeka opanda mankhwala ofunikira pomwe ku bungweli mankhwala aliko. Poyankhulapo wachiwiri kwa nduna yona zaumoyo a Noah Chimpeni ati aonesesa kuti ngongole imene ilipoyi yaperekedwa kuti mdziko muno musamasowe mankhwala. Achimpeni anayankhulaponso pa nkhani ya zipatala zina zimene zimachedwa kugula mankhwala kuchoka ku Central Medical Stores. Achulapo Nkhatabe, Likoma, zina zonsezo zikumapanga order nthawi yake. Faina umachita kumapanga order pakamafika pa 10 pamwezi na uliwonse aina kupanga ndioti apereka ma orders awo ku Central Medical Stores. Fuka akamachedwesa ndijira mafatu chipata kwakuti kulibe mankhwala akatera anthu samayang'ana deal amene sanapange order ayo yayi, amayang'ana boma, amati boma likukanika kupereka mankhwala pamene mankhwala mdziko muno alimo, wina wake wangochita ulesi kuti agwire ntchito yake moyenera. Mchaka cha 2023 bungwe la Central Medical Stores linavutika kwambiri pa nkhani yokhala ndi mankhwala okwanira pomwe dziko lino limakumana ndi matenda monga kolera komanso kusowa kwa ndalama zakunja. Bungwe la NGO Regulatory Authority Angola lati kuyimitsidwa kwa thandizo limene dziko la America lakhala likupereka ku dziko lino kukuyenera kukhala phunziro ku dziko lino. Mkulu wa bungweli a Edward Chileka Banda wati kuyimitsidwa kwa thandizoli kwakhudza kale magawo osiyanasiyana a dziko lino. Iwo amalankhula izi pa maphunziro a akuluakulu a mabungwe osiyanasiyana okhudza thumba la NGO Fund. Zambiri mulipotire. Mwezi wa January chaka chino dziko la United States of America linayimitsa kaye kupereka thandizo lomwe limapereka ku maiko osiyanasiyana. Dzikoli lidachita izi kuti liwunike bwino ngati thandizolo lili logwirizana ndi masomphenya a ulamuliro mulipo tsopano wa Donald Trump. Dzikoli linayimitsanso ntchito za bungwe la USAID lomwe limathandiza mabungwe omwe si aboma ambiri m'dziko muno. Ndipo polankhula pambali pa mkumano odziwitsa mabungwe omwe si aboma ntchito za NGO Fund, mkulu wa NGO Authority kuno ku Malawi a Edward Chileka Banda ati nkofunika kwambiri kuti mabungwe omwe si aboma atengerepo phunziro pa nkhani imene inachitika ku Amerikayi. Mmene zikuchitikira ngati boma la America kuyimitsa chithandizo zimenenso anthu ena kapenanso mabungwe ena kapena maiko ena amene amathandiza dziko la Malawi athanso kuchita
olomawa lino ndiye kuti zikhoza kutika pa chiopsezo kuti zinthu zambiri zomwe tikuachitira anthu za umoyo za maphunziro mwina zikhoza kukhudzika kwambiri chifukwa choti mwina zikuchitika nthawi imene ifeyo sitinakonzeke. Ndiye izi zikhale phunziro ku mabungwe amene saboma kunena kuti nthawi yakwana kunena kuti tiyenera kumapezanso njira zina zoti tizigwirira ntchito yathu mdziko mwathu muno, koma makamaka tikapeza ndalamazo kandi zochepa tiziyike zigwire ntchito yake. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu akunduna onetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Geoffrey Nzumala ali maphunziro wangu ofunika kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti mabungwe ambiri omwe si aboma akhale ndi kuthekera. Tikufuna kuti tawaphunzitse tiwaunikire mabungwe amene saboma amene ali achimalawi magawo osiyanasiyana chifukwa amasowekera upangiri magawo osiyanasiyana chifukwa chake ntchito zawo nthawi zina mwina sizikupita kusogolo. Mwina yena akumatseka ma-NGO zawo chifukwa chonena kuti mwina alibe upangiri magawo osiyanasiyana. So cholinga chenicheni apa ndikuti tapase tafotokozere kuti kodi funding cholinga chake chenicheni chikudani. Mwezi wa Augasti chaka chatha boma lidakhazikitsa thumba la NGO Fund lomwe cholinga chake ndikupereka kuthekera kwa mabungwe omwe si aboma. Anthu anayi apulumuka pa ngozi imene yachitika mu msewu wa Masauko Chipembere Highway mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi wachiwiri kwa wofalitsa nkhani za polisi mchigawo chakumwera a Beatrice Mikuwa, minibasi imene nambala yake ndi BT1726 imachokera ku dera la Limbe kulowa ku township ya Blantyre. Iwati itafika pa roundabout ya Shoprite amene amayendetsa a Sharif Nedson analephera kuyiwongolera ndipo inakagunda galimoto ina. Kutsatira izi minibasi inatembenuzika. Anthu onse anayi amene anali mu minibasi akuti avulala pang'ono. Bungwe la United Nations lati dziko la Malawi sili kuchitabe bwino pa nkhani za kusasiyanitsa pakati pa amuna ndi akazi. Mkulu oyimira amayi ku bungwe la United Nations kuno ku Malawi Alete Chinyama amayankhula izi pamwambo wokonzekera tsiku lokondwerera amayi pa dziko lonse lapansi. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achiwala ati dziko lino laonetsa kuti amayi ambiri sakuchita bwino pa nkhani za maphunziro, kutenga mbali pa zandale komanso pa chitukuko cha dziko. Iwo anati dziko lino lili pa namba 173 pa mayiko 188 pa nkhani zokhudza kusasiyanitsa pakati pa amayi ndi abambo, komanso kuti ili pa namba 8 pa nkhani za ukwati wa ana pa dziko lonse lapansi. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona za kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo Halima Daudi anati tsikuli alikhazikitsa kuti lipereke mwayi kwa amayi kuti adzakambirane pa za ufulu wa amayi. Chaka chino tapanga ku zinthu zosiyana nimene timapangira mbuyomo. Mawa tikhatupita ku Center Hospital tukaona azimayi amene ali ndi wana ku maternity wing, takonza mphatso kuti tikapatse. Mawa pa 5 pa 7 tikhati ku Blantyre tikakumananso ndi azimayi kuli azimayi amene ati akapange encourage azimayi anzawo pa nkhani ya kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo. Kodi amayi tingamathanzani bwanji kuti ma position akuluakulu nawonso azimayi azipanga ku participate, uma business akuluakulu azimayi azitani azipanga ku participate. Ndikukakha ma guest speaker atatu masana tikakumana ndi azimayi amene akupanga ma business ang'onoang'ono. Tsikuli lizakumbukiridwa pamawu kuti ufulu komanso kutukula amayi ndi atsikana onse. Anthu amene adachotsedwa ntchito ku bungwe la ADMAC alandira chipepeso cha ndalama zokwana 6.6 biliyoni kwacha mwa ndalama zokwana 25 biliyoni kwacha zimene bungweli likuyenera kuwapatsa. Izi zachitika kugwira ntchito akalewa atakatenga chilolezo ku bwalo la milandu. Kuti mumve zambiri nayo Isaac Salima. Ogwira ntchito akubungwe la ADMAC akhala akufuna kuti bungweli liwapase chipepeso cha ndalama zokwana 25 biliyoni kwacha. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo la milandu loona za pa ntchito limene lidagamula kuti bungweli lipereke chipepeso kwa anthuwa litapezeka olakwa pa zimene lidachita pochotsa ntchito ogwira ntchito ake onse mchaka cha 2022. Mwezi wa Januwale chaka chino
angongole adakalanda wina wa katundu wa bungwe la adimaki komanso kuyimisa maakaunti ena aku banki a bungwe la adimakili. Izi ndimalinga ndi kuti bungweli lidakanika kupereka chipepeso kwa anthuwa monga mmene bwalo la milandu lidalamulira. Wapampando waugwira ntchito akalewa a Alex Malikebo wasimikizira kuti adalandirako ndalamazi malinga ndi ndalama yokwana 6.6 biliyoni kwacha imene adakatenga ku banki. Iwo ati pakadali pano akudikirirabe kuti bungweli liwapase zina mwa ndalama zimene akuyenera kuwapasazi. Mmodzi wayimira milandu bungwe la adimaki a Francisco Chikavumba wati nkhaniyi ili m'manja mwa ofesi mwa mkulu woyimira boma pa nkhani za milandu a Thabo Chakaka Nyirenda. Anyirenda sadayankhe titawayimbira foni. Izi zikutanthauza kuti bungwe la adimaki lini ndalama yokwana 19 biliyoni kwacha kuti lipereke kwa anthuwa malinga ndi mmene bwalo la milandu lidalamulira. Mbali imene ikuyankha mlandu okhudza kugula kwa simenti mwachinyengo yapempha boma kuti lilipatse kalata zonse zofunikira pa mlanduwu kuti mlanduwu aumve bwino. Mlanduwu ukukhudza a Norman Chisale amene ndi wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino a Peter Mutharika, ochita malonda a Muhammad Chunala komanso anthu ena. Iwo akuimba mlandu wogwiritsa ntchito nambala ya chinsinsi ya a Mutharika kuyitanitsa simenti osalipira msonkho. Ndipo lachitatu mbali ya boma inafunsa imodzi mwa mboni a Wilson Upindi amene amagwira ntchito ku bungwe la Malawi Revenue Authority. Upindi adauza bwaloli kuti iwo adakatenga chilolezo chakuti akachite chipikisheni ku sitolo ya Melton Hardware imene mwini wake ndi a Chunala. Ndipo amene akumva mlandu a Chimbiziani Kacheche anati wamvetsetsa zapempho la mbali yozengedwa mlanduyi ndipo anauza mbali ya boma kuti ipereke zonse zoyenera kuti mlanduwu uyende bwino. Mmodzi mwa maloya amene akuyankha mlanduwu Akalekeni Kaphale adati nkoyenera kuti iwo akhale ndi zikalatazi zambiri zimene zimafunika pokonza mulandu, makalata okhudza mulandu kuti aperekedwe kwa oyimbidwa mulandu kuti akonzekere oyimbidwa mulanduwo kudziteteza pa mulanduwo. Chilichonse chimene mboni za boma zitapereke mkhoti chimayenera chidziperekedwa kwa mboni kwa anthu amene akuyimbidwa mulandu kuti nawonso athe kukonzekera kayafuna kuti akomane nawo ndi akatswiri pa za mbali imeneyo akatero. Tinanena tisanayambe mulandu kuti azikuoneka ngati kuti zinthu zimene zaperekedwa ku court zima live act file zili zosakonzedwa bwino. Kodi angathe kukakonza koma zikuoneka ngati kuti pali kachangu kena kake ndi amati tiuyambe mulanduwo tavomera tauyamba komanso tisanathe nthawi ndiwe taona kuti anzathu aja ayamba kufuna kugwiritsa ntchito PowerPoint presentation yoti sanatipatse. PowerPoint presentation imo muli material ina yoti sanatipatse ma documents akuti internal ku MRA ndi zina zotero ndiwe kuti tsono pamenepa zikanga topangida chifamba kudzidzimutsidwa akakonzekerenso atibweretsere zonse zofunikira atipatse lero kuti mawa mwina tikhale ndi mulandu woti chilichonse chimene afuna kunena ife tikhale kuti tikuchidziwa. Ndipo mawu ake mkulu woyimira boma pa mlandu a Masauko Chamkakala anati ngati boma akuyesetsa kufulumizitsa mlanduwo. Mulandu lero munaonera timabweretsa mboni yathu yoyamba amene ali kugwira ntchito ku MRA amene amaperekera umboni kuti kodi information imene inali yoyambirira kuipeza kuti nkhani ikhalepo inali yotani imene yoti anayipeza mafoni ndi imene munamvera muja amaperekera umboni imene anachitira ntchito yawoyo kuti apeze information imene. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pa Times Television TTV. Tikhale tikubwera ndi nkhani zina zambiri mukatha. Tikupitirira ndi nkhani zathu ndipo bungwe la National Registration Bureau lati likufuna ndalama zoonjezera zokwana 21 biliyoni kwacha mu ndondomeko ya ndalama zoyendetsera dziko lino chaka chino ndi chaka chamawa kuti ligwire bwino ntchito zake. Unduna wa zachuma unapereka ndalama yokwana 29.9 biliyoni kwacha ku bungweli zimene zili zochepa poyerekeza ndi ndalama zokwana 65 biliyoni kwacha
zimene anawapatsa chaka chatha. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mlembi wamkulu wa NRB Amphaso Sambo anayankhula izi pamene anakaonekera ku nyumba ya malamulo ku komiti yoona zachitetezo komanso maubale akunja lachitatu mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ananena kuti ndalama zonjezerazi akufuna azigwiritse ntchito pochita kalembera amene amaperekedwa kwa ana amene angobadwa kumene komanso kuchititsa kalembera wa anthu akuluakulu mdziko muno. Ndekuti chimene chichita bwino kale ichi chikhazikike tikufunika ndalama zokwanira. Chifukwa dziko lathu la Malawi lino lili patsogolo pa nambala 1 kwa mayiko ambiri mu pa dziko lapansi lino, koma mwina mu Africa muno tikhoza khaso patsogolo ambiri amatisirira. Ndiye ndichisunge chimene chikuti chiyende bwino, ndalama zimene zigwire ntchito yoyenerera. Atithokozaso aphungu a nyumba ya malamulo kuna kuti NRB ndiye asinthatu. NRB kuchita bwino kwambiri, ife tasangalala chifukwa ndizoona. Komanso akunena kuti anthu athu ogwira ntchito asintha kwambiri, agwira ntchito abwino, ifenso tikusangalala. Koma zimene zikuti zitheke ndi mathandizo amene timalandira parlamentiko, komanso mmene timaphunzitsira otigwirira ntchito kuti ife ntchito athuyi musamayione ngati yopereka ma ID card okha, ntchito athuyi ndi yachitukuko cha dziko. Mmodzi mwa apampando a komitiyi a Simeon Salambula anapempha bungwe la NRB kuti lizichita ntchito yake poyera akalandira ndalama zawo, ndipo iwo anauza bungwe la NRB kuti lifotokoze bwino za zimene anthu akukamba kuti bungweli lakhala likulembetsa ana pa mndandanda wake opereka ziphaso zauzika. Chizolowezi tikamakumana nawo mabungwe amene amagwira ntchito ya Malawi amenena kuti atilongosolole mwa ndondomeko bwinobwino mwatsatanetsatane kuti ndalama zimene tinapatsa chaka chatha zagwira bwanji, ndi panopo ndi chifukwa chani akufuna ndalama za mulingo uwu, kuchifukwa chani, ndiye panali mafunso angapo ngati mwachitsanzo mbuyo mwa anthu akhala mayankhula zoti NRB akumalembetsa ana kuti adzavote. Zinthu ngati zimenezo tafunsa kuti mwinaso atatilembe ripoti kuti apange justify, chifukwa ife timangoyimirira Malawi tikamayima mu nyumbamo tikamayankhula amala azizindikira kuti ndalama zimene tikuwapatsa mabungwewa tikuwapatsa kuti zapindulire dani ake a Malawi. Nde mwachidule mwe ndikhoza kamba choncho kuti akamba mbali yawo komanso mbali ina tisamangoloza sochala kwambiri, mbali napo tiwaloza chala paliso zinaso zimene achita bwino kwambiri monga ndi ndalama zochepa ntchito zina azigwira bwino. Bungwe la NRB likuvutika ndi kuchepekedwa kwa ndalama zoti agwirire ntchito yawo komanso zipangizo ndi maofesi maboma osiyanasiyana. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe walonjeza kuti adzasintha dziko lino mukanthawi kochepa akadzamusankha pa mpando. Poyankhula m'boma la Nkhotakota pa misonkhano yoyimayima imene chipanichi chinakonza mu ena mwa maboma amene ali mphepete mwa nyanja, Akabambe ati chaka chawo choyamba adzakhazikika pa zinthu zisanu zomwe ndi ntchito za ulimi, malonda, migodi, zokopa alendo komanso kupereka 100 billion kwacha boma lililonse kuti lidzathandizire ntchito zachitukuko. Akabambe anayankhula ndi mtolankhani wathu ku Nkhotakota Innocent Chunga. Choyamba tikunena kuti ulimiu tizidzaupatsa 500 billion chaka ndi chaka, ndi cholinga chona kuti ma inputs azizapezeka, komanso tizapitirize kwambiri ntchito za ulimi wanthirira ndi mega farms. Tikatero tidzakolola zambiri, tikakolola zambiri chifukwa tikulima kawiri kapena katatu pa chaka, tidzakhale ma mega farms, tidzakhale ma mega factories amene adzapanga process zonse zija kupanga add value. Tikadzatero ndiye kuti tidzapetsa zambiri kunja kwa dziko lino, tidzalandira ndalama zambiri ku dziko la Malawi. Chachiwiri tizaikanso 500 billion kungani za migodi. Tili ndi kanyika maino koko kungodo wakanyika umeche za utsegule muzaka 5 za UTM for za tsegule migodi osachepera 10 anyamata adzapeza ntchito, tidzapititsa kunja zambiri komanso ntchito za mtenga zokopa alendo. Tidzaikekonso 500 billion chaka ndi chaka, tidzasinthe malo onse okopa alendo kudzabwera Malawi ambiri, anthu ena ochokera kunja adzatipatsa ndalama zambiri, komanso boma lililonse chotsiriza tidzalipatsa 100 billion kwacha. Kampani ya Ethanol yalimbikitsa chidwi chake chofuna kusamala zachilengedwe pamene yabzala mitengo yokwana 1000
pa sukulu ya primary ya Majega boma la Nkhotakota. Mkulu wa kampani Alusuwiro Chakaniza wati anaganiza zochita izi ndi cholinga chofuna kuphunzitsa anawa mtima osamala zachilengedwe. Mkumano wabweretsa pamodzi atsogoleri osiyanasiyana omwe amaona ntchito za ifeyo tungati ethano tikamayang'ana mbali imene timathandiza ngati kampani. Mbali ya zachilengedwe ndi mbali yaikulu kwambiri. Fwa ifeyo ngatiso kampani yathu imene inakhazikitsidwira ma products amene amapanga ndi okhudzana ndi zachilengedwe. Ndiye timachiona kuti ndichoyenerera kuti chilichonse chimene chitakhale chokhudzana ndi chachilengedwe tikhale nacho chidwi. Takhala tikuzala mitengo mbuyo monsemo mitengo yambiri chaka ndi chaka. Chaka chino tili ndi ma project angapo ozala mitengo iyi ndi yachiwiri yapa sukulu pano pamene tikuzala mitengo yokwana 1000. Patsogolopa kuti Malawi idakalibe mu season imene ya tree planting tipangaso project ina yozala mitengo. Tikuona kuti tikapitiriza ma project ngati amene wawa chitithandizanso ifeyo chifukwa tikamapangika ma floods aja amene amapangika aja amakhala kuti ifeyo amatisokoneza ngati makampani. Ndipo mmodzi mwa ophunzira pa sukulu Patience Wandawanda adayamikira kampani kamba ka ndondomekoyi. Mungato siti mazira zoti mpweya umene tikupumawo ndi mitengo yomwe ndi mmene soti maphunzira mklasi ndi mitengo yomwe iso imene imatithandiza ndi mitengo imene pamene aifco atifunira maphunziro opambana kuti khozera bloko atipasanso mitengo kuti pamene tikukhala pamene tikuchita maphunziro athu tizikhala a health tizikhala thanzi ndi mpweya wabwino umene uchokera mitengo imeneyi. Komanso nthawi zina tikamawerenga tikhoza zakhala mithuzi ya mitengo imeneyi imene kuthandizira kwambiri. Foti mwezi ngati umono February chaka yatha kunachitika mafuraji kudwango anakukula madera ochuluka nkhani yake inali kupelera kwa mitengo ndi ngati kuno kwayikidwa mitengo ndoti kuli kutetezeka cause masukulu ena anaonongeka chifukwa kuti panalibe mitengo ndi ana ophunzira ambiri anakhudzika ndi vuto limene lija motero maphunziro asanapite bwino tikudziwanso kuti masukulu ena anatsekedwa. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomicho yake. Zipatala za boma mdziko muno zili ndi ngongole yokwana 40 biliyoni kwacha ndi bungwe la Central Medical Stores Trust.